Jaji ping srengéng tumbén ayah kasusut dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Hyang Parama Kawi, pang sing ada motor lewat. Ya itah ngigel motor lewat. Hé. Hé. Bangun ai, Panji. Masih déwék jang beli. Éh, tutup pejalan beli. Masih déwék, masih déwék, masih déwék. Oh, yang cara barong tuh. Agung beli, udah ini susah beli barong. Gurun beli cing igel, yé. Ulat matan cai. Hah? Do negak ulat matan cai. Adi gitu. Hah? Ulat. Beli ngayah ngigel sambil nerang nih. Ya, nerang aja. Ulat matan cai. Pungut jiwa. Bang. Lengar beli orang cing ulat. Gak, gak. Hah? Ungkul-ungkul sih. Batis cai sakit. Dah, dia belum ngajak ngayah lebihan alasan kin lemu. Dia jejak asam urat cai kambuh baru. Wong Aji Alit deh. Sing nyén? Wong Aji Alit deh. Nyén badang kéto? Wah, cek makejang takonang. Wah, cina kelokah ini yang beli kan sih. Duh. Wah. Boleh. Ijané tolih cang beli. Negak ci makané orang beli ci nolih. Cek perintah kan. Si perintah dia tadi ci ngoyong. Nah, gitu. Ini jejang nah. Saput baru. Tuh, saput cara lutung mekutu. Bungut ci, saput baru nih jak jak. Nah. Yang sing ayah ke puri susut sing mabon nih. Batis jangan lah masih beli. Iya. Suba lot kebun. Kéngkén? Uling semengan masusut. Bungut ci. Batis cara pilan jaé ngaku lah. Dia je perawatan. Ayo, cuma aja dari sesaman tejana. Iki artiné sing dadi bener pati parijodé ajak nyama. Sing dadi nyacat-nyacat. Ya di kéké sing dadi cacat. Hah? Di kéké. Apa nih sing dadi cacat? Mapan tan anu wong swasta lulus. Oh gitu. Sing ada manusa lekad mulus ke bumi. Sing ada. Onyang apa jelék kelawan melah. Wae dua gaji. Wah. Wah. Boleh duni, boleh jam. Oh, di kéto-kétonya kadung ci menyama ajak beli. Yang cara beli kéngkén? Hah? Maksudnya? Beli ngraosang adung kelawan sing adung, ijané né sing adung, ijané adung. Betawang. ngelah nyama makebet ngaturang ayah ci. Yang matakon nakuling tut ci ngayah. Sing mai cang kesusut. Iya. Ngayah sebenarnya nak mara dadian cang. Dadian engken? Uling di delem cang gelem ngebus dingin. Begitu? Men bes mai cang ayah pemaan, ya masih cang masih ngaturang ayah mai yo. Oh gitu. Oh. Ané ngoré ci ngayah mai nyén? Nyén tuh nah. Sapin dah nih. Ya. Dah. Oh. Nah, udah. Majalan. Tan arta, tan kama, pidana, tan yasa. Aduh. Duh, ja bungut-bungut, palusin gigis orang bungut aja ya. Nah. Palusin gigis. Apa halus? Ning ija ngayah kadén beli. Di Panembahan liu. Di Pura Pemerajan Agung Panembahan, cangé Panembahan beliné liu dini. Oké. Melajah meneng raos halus. Halusin. Duh, raosang bungut. Men halus bungut apa? Penyaplokan gitu apa tuh? Bungut, iya. Penyaplokan. Ci mula sing tanya kalah. Hah? Buat beli nyamuk. SDM harus tinggi. Gitu. Oh. SDM. Sumber daya manusia. Tinggi. Itu yang ngalah-ngalah. Oh, gitu. Oh, pengelah masih pemenang. Nah. Di umuran tuh. Pada ampiak itu dané ini beli. Oké. Uling tanggu kelod nganti ke tanggu kaja. Kanti kéweh buat aja suung masih. Oké. Pada ampiak itu dané. Motor cangé sing ada ngampil. Wah. Muci motor ada ngampil aku pecalang lah urusan. Antosang balik. Kemudian. Wéh. Kali ci. Aling-aling sandal cangé. Maksud ci? Cang godaén. Kéngkén? Ngigel ngapus sandal karpil mesilur. Adi apa? Hah? Adi. Sandal seliwah apa cang mulih? Dut. Hah? Ci sing merasa ijo ngayah. Merasa, cang? Dini di Pemerajan Agung Puri Susuk. Benar. Dini di puri nak sugih-sugih. Engko ja sugih. Mesti jak gumi sugih ané cén sing taén cang jejak ngayah. Hah? Kéwala nyén nawang saget pelih nyaluk nyén. Saget. Apan jani nak dua-dua wikan-wikan ke dané. Tahu cara cang, ané pelajahin apa? Apa? Klian Santi, cang. Apa tuh klian Santi? Saka Santi tawang beli né madan Santi. Ané madan Santi. Santi, damai. Damai. Makna Santi, suksman Santi apa? Ngutang ané jelék, nuduk ané melah. Wong tawang beli. Oké, tuh. Ngutang ané jelék. Utang. Nuduk ané melah. Cang ngayah ngelah saka Santi, liuné jak nong cang dadi ketua. Pantes ci ugas karya di Pemerajan beli. Kan ci orang ngayah. Cang ketuané beli. Kan ci hubungin beli. Ao. Cang ngayah sama Santi. Benar. Akan beli metektok. Nyapa saka Santi cié. Ao. Ingat beli ngaba sandal karpil. Bin sejut cuma Santi ilang sandal karpil beli dong ci balik tuh. Cang sing kemalik. Engkén? Suksmané tawang beli. Apa? Ngutang né jelék, nuduk né melah, tugasné cang luar, cang luas kemo cang ngayah pesanti, cang mesandal seliwah. Maling ada itu. Mulih ke sandal karpil lah bang cang. Oh, bawa maling nyilur sandal beli. Cang sing nyong maling. Hah? Dia nak ngutang né jelék. Oh, cang sing. Seliwah utang cang né. Oh, ngutang ané jelék. Nuduk ané melah. Lah, nuduk cang. Sandal ci jelék utang ci di tongos pesantian beli. Nah, sandal karpil beli ané lu, ci ngaluk mulih. Apa ada itu? Sing maling itu bungut ci mesilur gitu sebisa. Belih, belih nyaluk. Sing yo gitu. Hei. Wah. Umén ngayah mai ke Puri Agung Susut. Matur lalu maji. Uling pidan kadén. Oh. Rerincikan para panglingsiré kenangun yadnya jelih. Kujani beli. Pang sing beli ajaki gangsaran tindak tuang wiwéka. Nah. Matur malu ida dané. Matur pangaksama ring ida dané sami semeton-semeton. Beli anggon cang pemimpin, anggon cang penuwa, matur naé bena beli. Om Swastiastu. Pasti kiap-kiap lah. Kéngkén ya pemahaman agama dini di puri tu. Kiap bo nak arik-arik ni. Biar arik. Salam iraga agama Hindu. Om Swastiastu, Om artinya Tuhan, Om Hyang Widhi. Oh. Swastiastu, berikanlah hambamu kebaikan. Nah, matur nah, Pak. Oh. Om Swastiastu. Eh? Nah, si cang beli diajak. Oh, ini alit-alit itu semangat, berarti nya ngajaga sira agama lan budaya. Boleh situ gumbiang-gumbiang di balik gong, gumbiang kejam. Ceng gumbiang, oh, medot, oh, medot. Wah. Umur orang ayah di puri, onyang orang gumbiang. Si gumbiang. Medot. Ulian beli takut matur. Sangkal ojang tak jago, bilang. Medot menyoman, gong. Waduh kan beli. Oh, gitu. Oh, asing. Asing beli udah matur. Dasarin tuh asing. Nah, dasarin mani tepuk yang basah-basah ada beli. Oke. Yang tepuk di pakannya, Pak, Bu, biasa. Biar agung, biar cokordo, biar udah bagus tadi. Oh. Yang beli puri. Yang di puri? Pasti gumbiang. Gumbiang, gumbiang. Ini margi, saya beli. Ida dané ajak liu nonton. Ah. Ida Betara lingsir medal, napa? Oh, ulian ngayah di puri, beli dasari sakalonyan. Pukul rata, jago biang, gumbiang, gumbiang, gong ayu. Onyang orang beli gumbiang, gong aji. Hah? Penaoman, mesti orang gong aji, mesti. Padahal iya, udah Daniel. Kal nolih mijil. Niki pun pianak bingung malah nyamuk. Yang orina ngayah nadak di sanjal telepon. Nah, jam 6 pesuwun ngaturang pemuspan, tengah 6 tiang tadi umah yo. Kaplak yo sing rumah. Umah yo. Urane ke. Tiang, tiang tamu sama kontong. Keke katir. Ijo yo singgah di gumi yo, jak sekata kontong tamu sama. Tradisi eke itu. Iya, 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 awak yo beli raos. Ya tambus kontong, tambus kontong. Cek tambus, nyeng tambus sang beli kontong. Mara kurang aji. Iya. Beli mara teko, dalu beli, jangan lupa paham, nambus kontong. Ya, beli nak salah narko kan, ke, iya, ke keluarga jangan. Oh, nya, pisakan, pisakan. Cie tu, kayak singai beli. Ah. Onyo begitu. Maka malu beli, dan nambus kontong beli, Cok. Iya, tuh, beli. Yang tambus kontong tuh nak bahasa menghargai cara jumah jangan. Menghargai apa kontong tambus? Sing ke kontong tuh. Biasanya silo, jagung, tambus, biu, tambus, kontong, tambus. Beli nak kayak nang kopi. Alah. Kurang jangan sing ngelah ketel. Betul. Kontong meni umbah, aku mau banget, iya. Kau mau kopi rasa meni. Oh, artinya nambus kontong itu karena enak beli kopi. Enak beli kopi, artinya beli harga itu dari kampung cange cuma. Oh, gitu. Artinya pas ci nelpon beli, tengah 6 beli bang ke rumah ci, ci sing ada ci nak ijo ci tuh. Apa mawinan gitu, cang nelpon beli bi ajak cang ayah. Nah. Mapan cang ulian kangen cang gen beli ben makelo cang sing kae macepuk ngajak beli. Oh, makelo. Ye, ora tu macepuk-macepuk cang saget kok dadi mangku kan. Beli mangku kan? Iya. Beli. Wah. Beli. Beli dadi mangku kan? Do janokan. Artinya cang ngepel isan bungut ci canyak cara bungut ci lanying. Beli mangku kan? Beli mangku kan? Cang memastikan beli. Hah? Mapan ordo dingeh cang ordo beli dadi mangku, sekan beli dadi mangku kan? Beli. Oh. Hah? Beli dadi mangku. Neng. Oh. Oh, iya. Beli petakon iki. Oh. Apa kata? Beli dingeh ordo masih. Ulian media massa, media sosial. Ci orang dadi bendesa aja tuh. Mak aduh, duh, cang. Ora, ora. Si sekali beli petakon. Ora beli. Hah? Lah, ate cang. Adi lah. Wong sing uduh, cang. Wah, aku dadi bendesa, aku nyang igal nyang gitu. Wah, satene kok dadi bendesa, kok dadi bendesa lah, Ci. Sing yo beda, to profesi, jabatan, percaya ini gini keraman, Ci, saka kal tiang kena bendésa. Dia jodoh sambah nu pilek ati cangé. Éwah beli mamikel dadi ngajak kita. Oké, kénang konyak ku menék pangkat kéné. Budi ciang ci bedan yén alih anuné, yén jabatan bendésa itu kan yang mulia. Yang mulia dané jero bendésa. Dané ciang. Ya beli. Dia aja cang aja mau kéto beli. Hah? Nyak nunas ijo né sekot tabuh ké konyang dadi mangku bin pidan kelajak ngai grup prémbon. Grup prémbon apa? Grup prémbon peduluan, prémbon, grup prémbon peduluan kelajak. Aduh. Tumbén jani bakal ngayah di Puri Agung Susut. Bendésa dadi wijil. Tapi beli ngeraosan kan, tambus kotongnya, tambus kotongnya. Iya. Ané ké beli kéto. Iya. Mirago. Hah? Kan kéto beli. Mesti ijo wa dajana kan kéto. Tawang beli uling sulak. Aduh. Do beno patuh pati jodé. Oh. Nak patuh beno. Do pati jodé. Lebih kurang raga menyamo. Oh, raga menyamo. Buka sendiri kurang beli dong. Tepuk yang diwang. Mesti ijo wa dajana. Ngalih apa? Ngalih sumi. Benar tuh orang ngalih sumi. Ijo ada unduk kurang nak beli wong aji ngalih sumi. Wis kok cukup tabuh sing mat-mat. Nih. Iki bungut ci dibuka. Ngeruk kuping cangé orang tensi turun. Kadang kalau ayah-ayah ini harus stop. Soal kalau ya. Rekan teman takon meranang salah, salah kosong satu. Si repot tukang ngotang, ngotang kamu, kita ngotang biasa. Covid sing taén ngigel. Nu masih. Misi cara raos beliné beli. Nggih. Ibu ratuh. Yén sing té mai ngayah cang. Sing tangeh bo bajun cangé kanti talukin semut. Beli sing madaya. Ajin, oh, ai pendo ci nambus kontong nu masih bisa ngigel. Makanggoang cang bébék jantuk kan. Apa tuh? Angsah-angsah, ah. Oh, bébék jantuk angsah-angsah, ah. Angsah-angsah ngayah. Oh. Artiné cang ngajak beli reunian jani. Oh. Nunas ica ja cang pang seger, ngajak beli. Pang cara adan cangé. Kéngkén. Selamat rahayu. Ci selamat ulian nyén? Ulian beli. Ulian beli ngrastiti. Oh, demen beli mapuja. Ida-ida lakuang satu. Bang selamat, bang mapuja. Aduh. Berat nih, soleh uling duri beli ja. Iya kan? Percis kaki baru kan daun. Tukang pungul kayu itu. Eh, tukang pungul nomor satu tuh. Hah? Oh, tukang pungul nomor satu. Iya, dah. Kaki baru kan kéné san potong. Aduh, nuk beli bagus gitu orang cari kaki baru kan bungut, ya, pas lebih aja nggak bungut. Aduh. Ijo alian kisah. Saé apané beli? Hah? Saé apané raosang beli? Saé bagus beli, ya. Yén saé bagus, nyak aba ka pura rikalané mayadnya, cara yadnya gedé kéné cara di Puri Susut. Nggih. Wéh, nyak ba mawibawa cara beli, eh. Nyak. Ngredep. Ngledek. Adungan sing negak beli di balé bedauh. Engkén? Makejang seliksik beli. Maksudnya? Kayang ke mupakara seliksik beli. Béh, Dut, Dut. Nang tolih gantung-gantungné, Dut. Ida Betara seneng mesti ngerayunang Sprite. Déwa Ratu. Kéto yadnyané dini beli. Sing ja kéto maksud. Sing ada modernan kén disusut yadnyaé. Saja. Beli. Nah, yén pidan beli. Inget-ingetang cang uling sekat cang idup dadi jelema. Men. Artiné uling nu cenik cang inget ajak ngaé upakara yén ni malu. Mémén cangé biasa nyuun sekasi bolong ke pura ulian pura pikul. Men yén jani? Kéwala kenehné rahayu, apa daging yadnya tawang beli? Apa isin yadnya? Lebeng, matah, nasak. Ada biu mubu di tegalé. To anggon banten. Apa anggon yadnya di pura? Sedana upakara. Oh, pala bungkah, pala gantung, asing ané dadi anggon yadnya, cek anggon mayadnya. Ngadep séla belianga jaja anggon mayadnya. Mula kéto. Ada jaja kacang koma. Oh, biu. Ento isin yadnya. Yén jani lén. Kéngkén? Mapan ada dagang bokor Selako, nya bin misi muprado, bin. Béh sing kanggo ke luar negeri ngalih lakar banten. Apa to? Apir New, apa adané, apel New Zealand. Pir. Anggur merah. Anggur hijau. Pir. Oh. Sok beker. Benar. Begitu onyang ke luar negeri. Mapan apa adané bokoré di Selako. Benar. Kamen PKK, kamen PKK ji sama seket besik. Sing cocok. Sandal ji 300. Benar. Kebaya bin kain Perancis bin 700, di kuda ke pura to. Wih, penganggo bin berjuta-juta. Apa lek atiné ngaba isin tegal ke pura? Adi lek. Men sokasi bolongnya aduh aja kamen beli. Oh, ulian penganggo. Oh. Sing nyak nyuun banten. Sing nyak. Bin ada hasil mupuan di tegal. Sing. Bin sing nyak bin cara ukuran cai man ngadep sampi beliau kalung. Begitu? Sing lek atiné lantas nyuun sokasi bolong sing nyak bedulang tagih beliné tegeh. Ulian kalungnya gedé. Oh. Wah, bin Alfamart ngalih lakar banten. Apa beli? Indomaret. Engsek betén kan Pocari. Itu lah. Larutan penyegar cap kaki tiga. Ini di dura. Adina panas dalam betaro. Ini di dura. Yakult. Adi nyenik-nyenik kan. Mena okan Ida Betaro, waduh mesti okan alit. Kan maro linggi aku. Maro lunga aku bantené di pura pengraos okan. Saya minum dua gitu raos. Ada putran Betaro ngerayunan Yakult. Mun Ida Betaro madué rabi, madué anak lanang istri, Ida peragan lanang istri, pasti madué putra. Putrané nak nu alit-alit, liu ada sekolah SD, TK. Hah? Bungut di kelas nol. Mun nak nu alit ya sing sekolah. Masa Betaro sing sekolah? Ada Betaro belog beli. Dadah. Sing ja kéto, bungut ci bas ngelantur, pantesné kéngkén srada bakti iraga. Benar. Sing ja ulian upakara to upakara dah. Ja. Urang angsi meli apa kal banten di Indomaret, di pekané, apa orang situ? Apel merah, oh, anggur hijau, pir, pir, sok beker. Kurang beli bawa makala gasnya. Anu ada, ada. Oh, dalang di raja. Oh. Kurang beli ke pekan. Begitu? Orin beli woh-wohan kalau nganggon nge pancuraka. Oh. Oh, semaga, karo rasi pir, anggur. Oh. Begitu, Das? Kecag anggurné di pekané. Oh, percuma ngomong pawingan. Apa beli? Loh, anggur hijau, anggur hijau. Anggur hijau maksudnya ané gadang-gadang tau. Iya. Man. Anggur hijau kita kecag di pekané, ke jumah kali anggur hijau, anggur hijau. Bungut dia. Itu madan anak ledor adané tuh. Oh, ledor. Oh, nah kalau do sut-sut saya ko. Oh. Apa buin nyanggra wali dini yén sing sangkal. Wih, Kéngkén? Rahayu nulus kayun para panembahan, né panembahan cang do kapan yadnya ageng kéné. Tilingan ning ngambek. Bener. Srada kelawaning bakti. Cang ajak beli nyidang apa beli? Nyidang apa? Sing nyidang ban mayadnya ban arta brana kanggoang keneh cangé kelawan beli anggon mayadnya. Saja. Yén ada raos busan tut, Ento to asuk kanggo ke, apa adané ke tengah adnyana. Anut cara raos ci mapan yadnya ada lelima ané madan panca yadnya. Oh, nah. Kéwala yadnya lelima itu dasarné udah. Dasarné apa? Panca maha yadnya. Ané madan panca maha yadnya. Dasar lelima dasaré lagu mayadnya. Nah. Oh. Apa to? Kalané mayadnya? Apa sih? Apa sih? Kenana yadnya. Nah, nih. Nah, malu. Yang sing. Pengelah, nyet. Yang sing ulian keneh, atau yadnya begini. Saja beliau. Keneh yadnya, jenana yadnya. Ané nomor dua. Arta yadnya. Arta yadnya né to. Yén ubah arta yadnya, iraga makeneh ngaé yadnya gedé, harus ngelah modal. Sesuaikan dengan anggaran yang ada. Mapan yadnya sing dadi mapaksa. Arta yadnya. Maksudnya sing dadi mapaksa cara beli? Iraga apa sing ngelah yadnya gedé, payu mutang suud yadnya. Mau yadnya mapaksa. Oh, gitu. Yén pun keneh sing ngelah. Apa adané pipis sing ngelah kalau mau yadnya? Oh. Yoga yadnya. Yoga yadnya né to? Angguang iraga ka pura menep do ngomongang kéné, do nujuin kéto jak menep yoga yadnya jalan. To ané nomor telu, ané nomor telu. Empat. Ané nomor empat. Ané nomor empat. Oh. Tawang ci? Sing tawang. Angga yadnya. Angga yadnya né. Padéwékan padidi anggon mayadnya. Pang sing kanti orina kendané jero kelian. Lu lemak diri. Kasal bakal merasa anggon itu jemak. Mapan to dasar anggon, anggon dasar yadnya? Angga yadnya. Iraga mayadnya ban fisik. Oh. Ayo nomor lima. Iraga uling cenik, wah, aji nom. Apa adané mengorbankan diri kin mémé kin bapa. Oh, gitu. Sangkal di Bali liunang luh muani pasti matebek kupingné salah satu dari yadnya. Dari panca yadnya, kin nyén mayadnya. Kin nyén to? Kin rerama. Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi, i bapa ajak i mémé sangkal tebek kuping. Apa iraga lekad ulian song dadua? Kadén tebek kuping ulian curek kadén. Aduh, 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 curek bungut. Ané nomor lima apa? Hah? Ané nomor lima. Iya, nomor lima. Yoga yadnya. Yoga yadnya. Wow. Kéngkén to? Angguang iraga sing ngidang, ngelah gaé sing ngidang. Oh. Mayah turunan sing ngidang. Oh. Jagi raga kangguang makemit di pura. Sambilang iraga ngerastiti. To dasaré pang tawang ci. Berarti di antara lelima ada demenin cang besik. Apa? Ané nomor lima. Apa to? Yoga yadnya né. Ada gitu. Mapan yén cang ka pura modal pis sing, modal tenaga sing. Hah? Jeg inget mendep gén cang ka pura. Hah? Ke di pura ingetang cang pules. Tidak. Suud pules cang nunas. Sing kéto. To paling demen ina yadnya, menurut cang. To yadnya paling kéweh. Adi kéweh raosang beli yang cara. Sing cara bunga ci ka pura inget ngoyo. Nasi man, kopi man. Sing kéto, Mas. Menak madan yoga yadnya nyén takoné kramané di. Iya, nak mayoga kéngkén. Kéngkén nak mayoga. Dadi kena kopi, dadi kena nasi cara bungut ci. Mén cara beli sing dadi. Dadah. Mau berata yang ngidang benda di pura. Sugra jero mangku. Kéngkén. Dini madong pesengan jero mangku. Jero mangku nyén. Gua dadi mangku jani. Nyén. Jero mangku berata. Wah. Sing kéto maksud beli. Artiné mau berata. Mau berata né to. Ada nak ngaturang wédang, terus sing dadi tunas. Ada nak ngaturang nasi, sing dadi tunas. Iraga mayoga, nak mayoga kéngkén. Kadi rasa yéh putih sing kena. Wah, luung masih do beli. Adi? Ket ko panak kurenan cangé man. Kéngkén. Jani cang ayah ka pura. Hah? Apa adané yoga brata, Oh. Mabrata cang di pura. Mapan cang mayoga. Bener. Di pura sing kan dadi nunas. Sing. Pembungkus aku kén sino. Ada. Yén pembungkus apa mulih kan dadi. Sing dadi. Pokoknya menghindari nih kita-kita. Adi coba genep sing dadi raosang ané kéngkén dadi. Sangkal nak mayoga yadnya kéngkén maksud ci. Sing cai sing cocok dén to. Awak muda. Di pada mayadnya cara dunia, kuda rejang dini di Puri Agung Yusuf. Ada nang 16 ada. Rejang sari, rejang renteng. Mun né pun sangkal ngeseng kelod rurungé ané mokoh-mokoh sedori. Kenci bang mayoga yadnya, durin rejang renteng, beci ngoyo. Rejang renteng né kita gedé bibidan ya kalulung né gitu bungut ci. Ah, pasti pengalaman beli-beli ngerasa gitu semalu. Bukan. Ané kéto tularang beli kén nyamuk cenikan. Ya, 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 ya. Ang belum mentutut. Ah. tekén nyama. Né alit-alit liu mireng né. Pidan, sakondenan beli ngayah. Dadi jan banggul Ida Betara, wah. Takonang di puri susut. Nyén takon. Wah, tukang solik gedé. Aduh, kangin kau dini takon. Mendak nang, nang. Aduh, jani buat tegul lo. Mategul sangkan tali. Tuh, bu jani. Egen. Patut beli yang bisa meno nutur, pasti cara babakan pulé, yang ada, anggo diukurné sing ada. Tepuk tangan, semeton titiang di susut. Tumbén jani. Tumbén jani. Oh, hiburané ja suksma semeton dari susut. Di Puri Agung Susut. Para, apa, dan? Apa? Pengisir-pengisir susut. Pengisir, pengisir. Ané jani ngigel, ibi alit-alit mudah-mudah. Ané jani besoroh kelian, pemangku, ngatur ayah. Nah, konyang pemangku ayah. Ija malih pragina kok kini. Hah? Uduan. Kéwala yén cang kelawan beli yén. Benarné ci sing suud sing kagégal. Adi suud. Eh? Awak pedadi Yang Mulia Dané Jero Mendésa kan 30 juta mana tiga. Betul aku beli. Yén cang dini nunas ica, alit-alité di susut. Pengliun menumbuhkan generasi seni, utamanya seni pengajian, seni tabuh. Jak ngurukang bepanung ngurukang nang 50. Nah, gitu. Penasar ngurukang nang 12. Oh. Wijil 12 dong ngurukang. Adi gitu. Sempit lahan. Cik, aku ada balik gaya, balik gaya untuk apa-apa ada dalam ayah. Artiné yén dini cang bedemen ngeton di. Pidan uling sing ada, jani suba ada. Aget ci nelpon ibi. Men yén aget jumah sing ada odalan, ya ada odalan beli sing idang ayah. Beli sing bani bukan betaran beli. Sing bani sing bikin betaran beli. Nak berat tadi waktu. Nyén orang aluh. Lén cara dokter. Yén aluh meh konyang ngusul. Yén dokternya melayani orang sakit. Ya dadi mangku takonin ku ngaji mangku. Ku ngaji mangku ni kuat pantat tuh. Tawang ci. Kuat. Nyén. Tuh. Ini kuat pantat tuh. Nyén. Ku ngaji beton. Cek. Cang kéné-kéné beli. Merangkap gén cangé cang nak dadi mangku mesti. Mangku ci mangku saih kuda. Mangku saih telu. Semang. Mangku cek ngamah. Tengah. Mangkuan pengidang beli baas. Petangé dorong. Pasti jorok. Pasti jorok petang. Tuh, takon aku beli. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak pasti ngerti bu né peteng né tuh, tuh bu raos no. Sing dadi joyok. Para busa cing orang. Ida Betara pragat lanang, pragat istri, pasti ida ngelah balita. Masa jorok? Ya kanti Ida Betara ngelah putra kan jorok Ida Betara. Ah, sing jodoh, do ping raosang gitu. Ngelantang-lantang dadi raos. Sangkal bena di Bali, pangajak Bali. Oh. Oh. Boleh. Gong Niang lingsir. Cén Gong Niang. Ya? Karang jero tut masih Gong Niang nang ngawak-ngawak beli. Ajak-ajak kang alé maman samping kalau dia bulan. Udah ni aja kali sumil. Tuh, mau ngebom tapi bu maju jani. Maju lagi. Pola dealer Yamaha yo. Kengken. Metik sing. Aduh. Wah, Ci, boleh. Biasanya cang, biasanya pepesan cang sing lah padang. Adih. Jero tut, jero tut, tunas padangé mriko jero tut waji, kéto. Kéto. Oh, cang don kapenek, oh, cang arit. Ah. Nah, kéto kéné tuh, Bung Haji. Kéngkén. Jero tut, jero tut, biu betasak, bahan waji, gitu. Jero tut, bahan sih, biu. Ada. Karen, Bu, nak, Bu. Berkaki tiga masih beli sing pungan masih. Kawan beli berkaki tiga. Apa? Nak bu medungkat gitu. Aduh, ajak lho, Bu. Yo, Dot. Ah, ijo beli ngayah kelawan. Aduh, sot bodoh. Hah? Sakit basang beli tumben ngayah. Apa sakit basangnya beli besop-sop ini kenang barukan. Wah, Ken. Ijo tuh blot. Do. Do, bener gitu. Ya mara, Ci. Ayu, cuk kacat-kacat zaman tuh. Cang sing nyacat beli. Hah? Cang nak makantenan uling malu cang ajakin nanang to. Oh, gitu. Pawanan cang sing sap-sap kenang barukan. Ija cang ayah kelawan beli. Aduh, né beli ajak. Wih, Déwa Ratu. Dini di suarga. Saja. Pamekasné di Iswara Loka. Eh, Déwa Ratu. Wah, kaluihan Iswara Loka tolih. Sing sandang ben raosang beli. Apa ja sahanané entik-entikané ané tandur dini bungané ja pasti warna putih. Kéto masih ané para widyadara, widyadari. Makejang sarwa putih panganggé. Ada méru kuda tumpangné kangin. Kangin. Kangin kuda tumpangné. Kuda. Lelima. Lelima. Buka lima putih warnané. Warna mérué. Oh, busanan méru, wih, Déwa Ratu ngredep. Di mana ci tekat, binjak tekat bemunyi ci. Oh. Né suargan beli sorohané mau bekaman putih-putih kéto beci. Sing beli bes tanggal. Mara beli dadi mangku, kangin beli ngayah, panganggon beli putih-putih. Lah, ci orang sarwa putih, kangin itu. Duh, né ngalawanang cang kelawan beli. Sing merasa sing mat-mat ngayah. Pakatin Ida Betara. Ané apa-apa dari ketiba kebijangkin panjang. Saja. Sarwa prani kita angkara. Apa? Sarwa temuh, sarwa welekik. Magenep. Duh, pakartin pakaryan Ida Betara. Ané ada tunas kéné panjak ditu di Mercapada. Aja. Sangkal di Mercapada sing suud-suud nglarang yadnya. Nah. Yo, janya. Yo. Yo, nganuting nyet, yo, nganuting pasaja. Pang pasaja. Sangkal ada kabaos wali. Apa to wali ya? Ngawaliang pican Ida Betara. Apa taén tunas? Beli kok taén wali. Nyén. Beli. Ngwali. Kok taén wali di ukuran beli, eh? Suba. Ijané suba. Bedugas di 3 bulan beli nganggah kucit kencang sing bayah-bayah. Jén ngwaliang beli. Eh, nganggah adané to. Sing yo nganggah, yang nganggah bayah pantes kencang. Man, maksudnya? Bayah, beli bos sing taén wali. Artiné sing taén waliang duén cangé. Duén cangé. Ubuan cangé, duén cangé bungut ci. Artiné ulian beli nyilih kucit. Oh. Ulian kucit. Sing waliang. Ulian kéto. Bungut ci yang nganggah bayah. Oh. Yang nyilih ulian. Oh. Kéto. Kewajiban dan sangkal kéto bayarnya tan maren-maren di Mercapada. Beli aja ci tinggal menikmati dini di Ida Betara suéca kapin panjak, panjaké begitu masih desa bakti ring Ida Betara, pamekasané malinggih ring sajebag kayangan. Bener. Apa buin lantas cara dini disusut. Kéké. Wah, Déwa Ratu. Baktin panjaké beli ring Ida Betara sesuunan. Bener. Mara ibi cang iring. Kéké. Ida Betara lunga. Oh. Pengalaman cangé buruk. Ida Betara Mas. Cang ngalih tongos di sisi. Kéké. Malinggih-malinggih riki jero. Hah? Di sisi cang. Dayan cangé kan pesek malu cang manunas wédang. Oh, itu? Men peduluan liu di tengah. Hah? Niki ayu-ayuang dumun ke tengah. Seret, seret kita nare. Wih, Déwa Ratu pelayanané beli. Kéké. Jak nyak bena besik kuangan, apa? Cang ané di sisi sing mantu mah. Sing mantu mah apa? Wong nyang sorok cang ke tengah, yén lipetang tidong beneh. Aduh. Dong boyo cang kanti. Dong bo imang muspa cang mara ada cang abang wédang. Nah, kanggo masih. Artiné ondén dikenal gin semetoné dini di Puri Agung. Sing jo sing Sebenarnya kan bendésa harus di tengah. Jika bendésa. Aduh, bentuk orang. Jatuh ubat abit li. Nggih, Pak Haji Bendésa. Ngawa. Kawanan cang kelawan yang beli dini, oh, ngeraosang keluwihan swarga, eh. Wirti sobya awiar tumurunaneng buana. Artinya apa tuh, Bli? Nah, Ratu ya pesantian kuning, Cik. Konen teket ke keluwihan swarga, eh. Oh. Paduh, cara keluwihané di mercapada. Di swarga apa sing ada? Apa sing ada? Ada bungut dia. Magenep ada di Magenep ada di mercapada. Magenep masih ada. Mula kita swarga lan mercapada bina bedik. Ngalih swarga aluh, ngalih neraka aluh. Mara cang ngerti, Bli. Dadi mara. Suksema jero mangku. Jani pang sing kelawan beli, lantas ajak icang. Bener. Ngawinang lantas rered. Hah? Kadi betaran beli kelawan betaran icang. Hah? Lan. Ya, artiné beli nak mapangen ngayah di swarga. Adi mapangen, ah. Adan di neraka. Yén di neraka? Soroh, yén Di swarga soroh atman mangku, atman pranda. Men yén di neraka? Julia Perez melalung goyang ini. Cang to ja cang kok kéto cang beli. Tadi? Nyah cang. Jijik, ji. Nyah. Nyah. Nyah, nyahan. Ada anak ji nyah, nyah. Baru tepuk kéto nyah nyah cang. Nyah ini. Nyah kita kéto. Aduh. Nyah ati yé. Duh raos né kéto-kéto, alit pada liu. Oh, kéto. Alit-alit. Lah. Betaran beli. Pang sing ngrereh lantas buat iswara lega. Nah. Mapan beli ajang ci kependekean tangkil ring linggih Ida Batara. Aja. Lan, ayo tongos. Lah. Lah. Yang suara tanah dua yayu tiga. Ling kadi rasa. Bel wistaran Ida Batara. Saja umi, coba kalau liang saya, sing ada samen pandai. Betul, betul. Yang suara ratna rupam dewi. Suara panca geni muka rupane. Asal udah medal. Jak mapuja. Maweda. Saja. Jeruk. Ya. Inggih, titiang, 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 Ratu, Ratu. Batara. Iya, Batara Biparaya. Tumedun kaya mangkir. Durus, durus. Titiang parekan kalih sampun sayaga nyangrus pamedal. Ayo nunaning pariyatna. Titiang boya tuna siaga ngantos ati pamijilan anggan Betara. Sing makita medal anake muka manira jaraka. Atos kenten tu. Iko Ratu. Jero mangkune molah-molah. Kantun ngraosake. Becikang, becikang pelinggih. Kadung usan dadi Betara to. Nyesel Ratu dados Betara. Yen seledetin likat. Atos kenten. Yen sing seledetin bes tepuk. Yen ampunang nyeledet tu. Ha? Ampunang nyeledet tu. Letekang dados. Titiang parekan Ratu purun matur. Ha? Ratu anggen titiang Betara sampunang nyeledet tu. Beh anggen titiang Betara. Cai ngadeg bapa dadi Betara. Tanya kenten. Wah. Ratu Betara. Ya sampun paragian Betara tan dados nyeledet. Tadi kita. Yen seledat-seledet Betara tan pesaja adene. Aduh, Betara ledak. Iya tuh di bakal aja dari pariat. Iya, iya. Sira bapak tuh parayu kumpul cilakaya mati. Lurus titiang sampun. Asal suba 50 tahun ke atas. Betara mesti asam urat toh. Patuh cara raos mriki. Kengken di swarga di mercapada keto. Ya. Wah. Patuh kedek parekane ajak Betara. Atur belin titiang, napi wénten ring mercapada ring swarga pateh. Iya, iya, bener kadi ento. Nggih. Murad. Jroning satwa pira. Kéné jani manusa to. Napi to? Makejang apa-apa. Puniki to mawinan sami matu-api. Ah? Lihat to kan kanti linggih Betara. Heeh. Jarang-jarang kepanggih. Mangkin sing ada kekuatan aning Ida Alang to. Tahu edan. Uga sene Betara nepukin. Napi to? Jero mangku kal kiri mapuja. Inggih. Purnama. Betul. Lanang istri rauh ka pura. Betul. Onden semetonan panjak rauh. Inggih. Jero mangku malinggih. Betul. Ngantiang banten. Ane lanang nyemak ape? Bener. Ane istri nyemak masi ape to. Pang polih kénten to. Ah. Pang polih. Informasi. Wah! Men apa? Mapotek, mapotek. Potek anu to. Apa to? Mapotek nah diadu. Sing anu adané to. Apa? Yén ané kéné, hah? Slepi ada. Apa? Slepi. Apa adané to? Apa? Oh. Selfie. Selfie to, selfie to. Selfie to. Oh, ada kata selfie. Nggih. Di samping selfie wénten malih to. Apa? Langsung siaran. Siaran langsung. Apa? Siaran langsung. Oh, liput, liput. Oh, siaran langsung ada itu. Live, live ada itu, live. Apa itu nih, tuh? Wah, Karang Betara. Betara kan maha tahu. Oh, Ratu pasti kénten to makirim mapuja. Nggih. Sambil Ratu mapuja, malah kénten. Ratu live pun. Oh, aduh, marah kok jalan jadi ngapil. Ini, ini. Kemudian Betara mapuja. Itu tuh. Bapa pujang. Oh, iya. Kajang. Mungkin negahang tongosé lo dadi Betara. Aduh, singgih Betara. Oh. Wénten mesti mangku lengeh-lengeh. Né mara saja-saja swarga bapa né. Iya. Parekang bapa déwa nya. Déwa napi? Déwa mangku. Iki? Déwa Benesa. Aduh, ini para déwa, aduh. Aduh. Ah. Sedereng kalau Ratu medal. Heeh. Ada tuh dia anak ngomong-ngomong. Adi kéto. Takonin ten masaut. Napi kadén kena aduh. Apa kena gitu? Ah. Apa kena gitu? Coba takonin sisi masaut jangan mundur. Jak ngekoh, jak ngomong. Ani ngarang sing ngekoh ngomong. Apa kadén ngeranang kadén. Kena ayah si tadi betul yang ajak raos, raos. Kita mundur, apa kena lagi? Hah? Apa kena? Adi tawang di kamenep. Beci jalan saut-saut. Tuh, cang kan sing ngerti kan di pancai. Apa kena lagi? Hah? Apa? Raga. Cang rasa. Cai kan ngorta jak dua. Bang Karwan, kan? Cai ngorta jak dua, Betara mulih. Udah. Jadi lu gitu. Ah. Jadi lu gitu. Menci ngorta Betara sing ngomong, Ci. Yang kakek ini ngaku tiang. Adi bengong gitu. Jadi kita. Jangkal kéweh deh di tengah kalangané. Penasar dadi mangku. Apa? Dadi peranda masih dadi mangku. Mangku udah mulih. Kéngkénang yang ngorta kénten tuh. Tiga menikain tuh berat-berat berpikir tuh. Sakala niskala, bang paturu misi. Yang mau beli mangku gitu tengah kalah. Iya, iya, dados. Oh, aja dong. Oh, tangi kita. Nggih. Papan, papan tuh. Wih, paraya. sing makelo. Ada. Betara mara kal pesu bo kisin-kisin itu kén jero mangku. Tapi Betara pang jam 12. Oké, tang. Medalnya. Aduh, insya Allah keketan. Insya Allah. Insya Allah. Akhirnya kan izinnya suwe-suwe. Oh. Lanjut putar ini. Ah, di putar. Ini putar. Sing nak pangada layang. Inggih. Tiang sampun. Sangkal ada semerti kang yadnya. Nah, semerti yadnya. Sangkal ada ané madan apa adané panca gita. Oh, gitu. Yadnya itu makejang pinaka simbol. Yadnya sami simbol. Berlambang sangkal ada kata arcana. Oh. Arcana nika? Arcana makejang alat-alat ini simbol arcana. Ada pelinggih, ada candi, oh, ada arca lingga, nggih, termasuk barong itu arcana. Suud kita ada ané madan mantrana. Mantrana. Yén Ida Sang Maraga Dwi Jati. Betul. Jero mangku mantra teng nguncarang japa mantra wéda. Nggih. Yén manusané ané nglarang yadnya, ngraos ané madan utama. Sing dadi di pura sareng cai, sareng apa adané ngaokin nyama sing dadi. Ujuang aji kepot keton. Sing dadi. Oh, kan benar punya dia. Pang sesana pang majalan. Nah. Pang sesana niraga dadi manusa. Yén dadi nah minimal jero, jero sinoman. Jero kasinoman. Pang sing banten dogén gedé. Ikut. Raosé sing anut. Sukal. Sukal. Oh. Wiar deka japa mandara yan kasalibur dening Raja Tama. Mungkin ke bisa, mungkin dua ke mandara. Ini itu mandara yang suba kesapa kerasuke Raja Tama. Iya, luwir linebok malikanang kawah jambara goh muka. Iya, tan bina, tan bina cara pupuh karo kentungan ke kawah. Ada senane madan Mudarana. Sane kabaos Mudarana. Iya, nika Sang Maraga Dwi Jati ngelarang mudara matangan. Oh. Yan manusane kengken. Sahanane nglaksana, sahanane tingkah anut ring sastra. Anut ring sasana. Mawinang upakara etika kalawaning susila. Oh, to, apa lah kasariannya? Kudingehan to lah. Makan to. Ini apa raosan? Bungut, bungut. Nyén orang bungut baru. Iki beli titiang, Bu. Ah, masuk. Mangku orang. Iwang titiang mau bungut, orang bungut. Ah. Ratu kita sementara ratu di bungut bawah itu beli. Lén, to. Itu orang berapa? Yang belum orang mata. Sing tadi. Alusan. Oh. Iki carane. Benar. Iya nuju beno ke peken meli kacamata. Nggih. Tuh kacamata tadi kok. Kenapa? Mas, mas, beli kaca pengaksiannya. Sing yo makejang alusan to mawinang ada sor singgih basa. Betul. Untung nu ada puri di jagat. Nggih. Yen sing keto capuh basa. Oh. Mawinang anake buka bapa ngidih teken wong-wong puri melang nyaga Bali. Awak iki di kota puri. Oh. Ada puri. Oh. Ada purana, ada purusa. Yen sebenarnya harus kemang apa kita katakan bangsa anggo puri. Nah, ragane puri. Langsung meno anggo puri ngemang contoh. Nah. Di jalan-jalan lek. Waduh. Teken pangelingsir Raja Dewata. Waduh, waduh. Sapunapi kadén itene saking rikin. Iya. Pur kinarane kandang benteng. Pur benteng. Puriye mula mentenging gumiye banyak meki bapa adane aja. Lah, iya tuna bakade antian beda ikanang cita. Tiosan ini kewentenan suai. Yadnya kita lawan sira Hyang Brahma kelawan Hyang Wisnu. Dadi pangantikan angan palungguh Betara, titiang tangkil ring Ida Betara Brahma. Iya, iya. Ring Ida Betara Wisnu. Yang lén asa beli. Yén cang mula ben ngraosang sing. Uling di telun ada cang sing dadi pules. Né bosikan swarga, eh. Apa kadén ngranaang Ida Betara masih kari mapikayun-kayun apa kuwi cang lawan beli pemarakan. Kang sing pelih yén bapa bakal nebang. Tuh mawinang perlu anaké buka bapa mapaitungan. Semeton. Musyawarah. Wénten taler ring anak swarga musyawarah. Harus. Sekalian semua keputusan musyawarah. Betara ada musyawarah. Mula. Benar. Bisa nganggo pasal. Oke, dah. Oh. Punika wénten ring Désa Kalapatra. Wénten kabaos Balé Agung. Pasamuan. Pasamuan. Nika genah. Mawinan ngapata cara ada kata ngusaba. Iya. Oh, ditu Ida Betara tedun malinggih di pasamuan. Nah. Sangkal jero mangku mapiuning. Iya. Apa adané sanga déwata? Betul. Iswara mulih maring madya. Betul. Ludara mulih, Brahma mulih. Apupul balik kanang pasamuan agung katuran ngayab sarining canang. Oh, iya, cara di Mercapada, tuh, rapat. Sidang, sidang paripurna. Biasa. Iya, mangkana pada tiaga begitu. Iya. Mau itu sira apa kalimaté? Inggih, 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 Ratu, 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 Ratu. Titiang pacang mendah semeton, semeton, Ratu. Merasa galang apa dah? Luar Sang Hyang Aditya, mijil ngilangaken peteng ning rat. Kéngkén ja cara pamedalan Sang Hyang Surya pragan Ida. Ring wastu kapetengan cangé galang apadang cara jani. Yén sing sangkaning Ida mapaica baos. Mapan kéné siptan swargaé, patut kabaosang ring semeton-semeton Ida. Semeton Ida. Wastu ilang, musna, peteng tetet kena kelawan, kena cang kelawan beli, jadi ilang pendak beli. Matur, matur. Inggih Ratu, Ratu Paduka Betara. Durus-durus inggih Paduka Betara medal titiang parekan kalih sampun sayaga nyangrus pamedal Palungguh Ratu. Betara Brahma Nirta Nanwadi. Makana sira Hyang Hyang Wisnu. Iya, tenurunatan anepuan. Patut pisan. Betul. Lintak muang Surya Candra. Ida bakal aliang saé. Sing ada nyamé. Ida Betara Wisnu mabusana saha Wisnu. Nah. Ida Betara Brahma mabusana sarwa. to. Suger titiang. Oh, delok, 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 delok. Wih, sampun jelas cina betul. Sampun béngbéngan titiang ngetang dunia ibu kali. Ring dija rerehang titiang. Oh, dia ngapa katon itu? Bapak sampun ngrasakaken katilunang raja, Gusti. Bawa wibawa prabawa. Oh, iya. Saja. Anu guru. Disebane tadi niki Ida Batara wis jangkep antuk busana druwé, antuk tutup gelung tan pedah kanti candi pura. Candi pura. Oh, sesupak sekar wari, Pak. Apa buin lantas jangkep antuk sumpah pucuk bang. Wéh, Déwa Ratu. Oh, pematu kambing tatu buah. Kampung kerincing ringgit. Ijo bakal laliang saé. Ada. Kekampuhan geringsing. Benar. Patong tapéng tatu. Jangkep busana Ida. Apa dari wis mawas ri kramane? Nggih. Cerah kasayang kok kita makur wae. Titiang taler subakti nggih Paduka Betara. Boleh. Iya. Tumben dadi Betara. Mengkéngkénang nak ngalih kado odalan kapah, ngalih pragina kapah, itu nake sai dadi Betara. Anggiang apa-apa tu? Biasane di patih tumben dadi Betara. Yén tolih ci busana wae. Yén kayun dados Betara suwé, ayo. Kadén ci Betara ya. Linggihane gentos sih. Ring gedong batu, linggih. Lembu anggén pelinggih. Suwé dadi Betara. Bani-bani yang Betara. Boya ja sangkaning titiang pramada, Ratu. Wantah anggén titiang mabenyonon nyugjugin pikayun singgih Paduka Betara. Bangkita mara kang. Bangkita mara kang. Bangkita. Tolih ci busanan Betara wae. Saé wakti, Ratu. Brahma. Nggih. Wisnu. Kéné basa man-mantungan. Kepating busana. Sapuniki to. Ratu belum dadi Betara. Itu maksud ci. Ampun mabusana barak. Brahmane lagi ambil. Kadang kita nyetel. Aduh. Kasih kita beli. Hah? Ida ring pekoleman. Hah? Kedauhin lantas antuk Ida Betara. Benjang, élingang to, Bang. Ke dinas kependudukan. Makarya KTP baru siluran. Ijo, aduh, karo catatan sipil. Enan, nah, dua aja, Pak. Gitu, dua aja. Dua aja mangko. Nawa dia gitu. Nawa. Boleh. Nggih. Biasa dadi patih ke déwa ngaliang saé. Jani dadi raja ijo ngaliang saé. Eh, dadi raja, dadi betara. Saé wakti wantah nénten wénten samén pada, Ratu. Dani gelah dadi betara, ya namén jatuh katen kandang pada kadi sanga bukatun. Oh. Kéweh ngaliang pertiwi beli. Di Tribuana, Tribuana kabeh. Tribuana sing datang. Yén aji caya cang sing bani beli. Bener. Dumilah luir kadi Sang Hyang Tejang, Sang Hyang Surya. Luir Surya Chandra. Niki dina pamargin ke Sang Hyang Surya, Sang Hyang Chandra. Medal lantas uling di selag-selagan gununge, béh, Déwa Ratu. Pinaka nyuryaning jatuh marwata di kanang buana. Hah? Boleh. Nggih. Wah, kegelung candi kurang juga. Magelungan lantas ban gungan. Wah, candi kurang, gungan. Betara apa magelungan ban gungan? Kadén ka penangkepan kurungan gitu. Banyak sih. Nénten yo. Yang sing pas arekan saya, nggih. Cacang. Bang pecat, nagih pecat. Nah, itu lagi. Betara lagi pecat, nanti dia. Pecat. Ratu ngayah mriki sangkaning sira. Kecang nelpon ya. Meyah, meyah, ayah, meyah. Apa tadi pecat? Iya, tuh cacat ya. Boleh. Inggih, sayuwakti, sampun. Wah, soco sarwa mirah luir kadi kunang-kunang sayuta kati. Déwa Ratu, kéngkén ja kedepan kunangé, ajuta liané kéto kedepan sesongkan. Sesongkan. Ratu sayang begitu. Ayo nunas pariat, ayo nunas pariat. Titiang boya tuna siaga ngantos pamijilan anggan Palungguh Betara Mahakala. Yang, yang, Prabu. Loh, enak pada lumaris. Iya, nawe. Menawi dangan Palungguh Betara Brahma. Tanyingak kakasih, inggih. Itu kawéntenan suwarga. Jak sing melénan, Beli. Patuh sakadi baos Ida Betara Iswara. Saja. Sira segerah. Oh, ngabar, ngabar, ya, to, katen. Punang anggo saliraning ulun kaya mangkin. Yén rasa yang titiang raos, jak panes para wéntenan swarga, napi malih ring Wisnu Loka. Sayuwakti Ratu. Iraga paragayan Paduka Betara sampun taler ngeton kadi asapunika, napi malih titiang. Titiang ibaratkan taler wantah sangkaning rihin, kéwanten titiang mangda nénten ngrihinin titiang matur ring Ratu, yén ten wit sangkaning ledang pasuécan Ratu, mapica baos kadi asapunika, wau titiang purun nguningayang Ratu. Ya, apa ya kendirmitan yaning mangkat? Apa kadén ngaranang? Aduh, kebebek. Kayun panjang. Menawa yang Brahma paweruh. Lah enak mangké cukup lah enak pada pawarah. Bilih-bilih raris yan kamanah ka titiang. Liangan Palungguh Ratu Batara Brahma. Menawi ké sampun sauninga. Napi sané ngrana, napi sané mahawi. Patut, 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 baosang, baosang, Ratu. Mangda janten antuk titiang taler pinaka parekan ngamanahin kasauninga. Oh, tiang mabener kaya sida ilanika. Déwa, déwa, sugra titiang ngojah, Ratu. Déwa Hyang Hyang Wisnu anaké buka déwa. Yan ada buka raos déwané abesik sing ada mimpas. Buka ané raosang déwa sapunika. Rum-rum wikagana. Sang Hyang Surya tanpa téja, rasa tanpa bayu, ikang sarira. Yan amonto té tumilah téjan Ida Sang Hyang Surya, ané nyinarin jagaté, marasa sing kasunaran panjak-panjaké di mercapada. Oh, né mahawi. To ané ngranang. Marasa ngantek di swarga. Ya kadi rasa ulah iku sarwa prani. Aduh. Hyang Hyang Brahma manik. Ratu, Hyang Betara Brahma lan Palungguh Betara. Yan tuhu yata mangkana. Lamakaning tan madawa. Lah enak mangké juga. Pepareng tumutun yata mariwanten kanang. Mang lamakaning tan pralaya yata ganten kanang. Yan kadi asapunika pangandikan Ida Betara. Apa men dija binane, dija binane. Kasih, kasih. Lah jani don kesuka pada pada. Saja. Tulung asah walang tukang. Ucadi. Tiang sareng, Tu. Sareng, sareng, sareng. Saben dadi Betara. Déwa ngajak berjiwa. Aliang ibu tongos, Beli. Opan sampun makarya. Brahma, Wisnu, wasana ri samipanku. Nah, déwa, déwa, déwa. Né sedeng melakusan. So, pangrawuh tiangé, ton titiangé déwa buka dadua. Ida Betara Wisnu, Betara Kelawan, Betara Brahma, sugra titiang ngojah. Lama kading-kading kau kawruh. Apa yén aman mitanyan? Yata ngelah ikanang tribuan. Né, bangsakan ni déwa uning, bangsakan ni déwa nawang. Apa né beli bagang ni déwa? Wit telah swargané. Ngantek di mercapada sing oleh ni déwa pangawang. Sangkan ikanang Hyang Kumara tan satya lawan ibuné. Ya, nimitanian Brahmantia. Wa sira Déwi Uma lawan sira Semara. Ané ranang sing adolé kadi Ida Hyang Kumara. Sing satya kapining ibu, ibu Idané. Da, né mahawinang ibu Idané Brahmantia. Ori sedeng anyusu wa sira Semara. Brahmantia sira Hyang Uma. Wanadi maha kala wa sira. Aka beri sedek Ida Hyang Kumara. Ngeri, ngrayunang. Ngrayunang susunipun Ida, Ida Betari Uma, rikalaning punika ipun Ida Brahmantia. Uga. Yo, ané mahawanang. Mamurti. Mamurti kadurgan Ida. Yata tatang pusira Sang Hyang Siwa luwih ada ri kahanane. Ri kalaning punika, oh, rawuhin antuk Ida Betara Siwa, kacingak lantas kawentenanipun Ida. Oh, sama yayateka Siwa. Wah, ko kamu Dewi Parwati. Ika raris ngruturan pawecana Ida Betara Siwa. Dewa Parwati nang Dewa. Oh, ponton anut sesanan ikanan para dewata lah. Apa Dewa sing nganutin sesanan pinaka dewata? Matilar buah kita sakit. Nah, jajani makadi. Makadi Dewa di swarga. Iya, ni marmitanian. Dewi Uma tumedun makanang paraja. Wit punika raris Ida Betari Uma. Satinut ring wecanan Ida Betara Siwa, tedun raris mrika. Oh, ngenas marikanang telenganing wana ring sorning taru wanira. Dewa Ratu. Disupane lantas rauh di mercapada. Di tengah alase. Di tengah alase. Di beten punyan kayu bingin. Oh, di punyan kayu bingin. Bang iya sumasah marikanang lebah. Bang sing bingine ngatek di tanah. Nyerebet, nyerebet. Apan iya Ida Hyang Uma sedang nyusu netes susun Idane. Toyan susun Idane. Mawinan mijil ikanang biu gedang saba ya, ya. Iya, Dewa Ratu. Rikalaning netes, netes lantas. Toyan susunipun Idane, to ane ngawinang tiktikane adun. Iya, ni marmitanian tan wenang biang saba. Angawe akene ikanang bakti lawan Widi. Mawinan jani menek mungguh di sastrane, yen ada biu gedang saba, to sing kawenangan lawan bakti. Eh, wala ginawe akene wang lare wenang. Iya, iya. Oh, mula cocok anggon ngemercaning ngerare. Yen suba bang anak kirik, tis, tis. Oh, tuang. Ubat beli. Uri sampun lian makan. Nggih. Ayo ga, ya, ya, teka diaku. Anadi kang mengaran dia. Rok dini, ya, ya. Waduh, rika lantas raris Ida. Ya, ngaturang ya kan, Idane mamurti dados Hyang Rohini tan wenten kios. Oh, mijilaken sekali kanang. Setan, cik, lihat. Sangkaning payogan Idane, mas raris para bebutan, jin setan, gedomitun. Aduh, kemang-mang, anu anjo, nyapu pupu. Iya, ni marmitanian geruh ikan. Oh, ane ngawenang panes. Sia swarga, ne cara jani kita masih jaga. Oh, iya, mangke ceritane bari kanang Siwa. Good. Apan tan sida pinakan akene semara lulut ikang Sang Hyang Siwa. Ida raris malinggih di Siwa Loka. Sing idang anak kangen, kangen. Kayun Ida ring Ida Betari Uma. Aja. Kayun katemu lawan sira Dewi. Tapi kayun raris Ida Betara Siwa, pas Ida ketemu. Nanging mapan yayateka akan kene ngerokini Dewi Uma. Mapan Ida Betari Uma matemahan Diah Rohini. Durga Dewi Yaya kawibawan ira. Ane kedah kabaosang mapesengan Sang Hyang Durga Dewi. Iya ni matanian Sang Hyang Siwa anadi Ludara Murti. Nggih. Ah, masta sekanani kanang mau. Mapanipun Idane nyuti rupa dados Diah Rohini sing kawenangan Ida Betari, Betara Siwa, marupa Siwa tedun ka sekala. Ida lantas Ida nyuti rupa dados Ditya Kala Ludarangga. Iya, ta ngelaraken ikanang Ludara. Wah, temu semara pusira Hyang Ludara kalawaning Hyang Durga. Disupane lantas Ida Betara Siwa. Dirupa dadi Ludara. Ditu raris Ida matemu semara. Oh, temu semara wari kanang purwa. Daksina. Di telu, di tengah-tengah sana. Oh, wicilakana sahana di kandang marana. Marana, ané metu. Maring pascima yayati ketemu. Bedauh lantas Ida ketemu. Sarwani kandang buta sedaya. Oh, yén dauh Ida ketemu sarwa kuasa. Bebutané né ané ngawenang mati nadak liu krama. Yén maring kandang utara, puas sira temu. Yén kalér to. Oh, gering sasab merana ya. Gering sasab merana. Kéweh menang. Iya, ni marmitanian. Sira Iswara Mahyun. Oh, nadiaken ikanang Barong Suwari. Ini lantas metu. Kayun tiang Betara Suara. Pang sida raris tiang ané madan Barong Suwari. Yang Wisnu anadiaken ikanang Telek. Déwa Betara Wisnu, pang sida déwa tiang ané madan Telek. Yang Brahma anadiaken Topéng Pan. Ratu Betara Brahma. Brahma. Sama-sama ané wasaraya, lamakane sida somya, kedurgane wisira. Iring, iring, iring. Sareng-sareng astitiang, Iratu Ngrastiti, mayoga, mangdén prasida mawali malih jagat kelawan swargané nemu rahayu asapunika. Yén tuna mangkana kang kadiang punapa? Yang Brahma, Yang Wisnu. Ya. Mangké pada sigra tumutun marikanang bumi. Yén tuna mangkana, maka pawalah sira Yang Hyang Iswara. Lah enak pada sigra-sigra, lah enak pada lumaris. Ya, ya, teki sira Yang Hyang Wisnu. Bebaya satinga tri sapuntah sira Yang Hyang. Yén kadi asapunika kadi pangandikane Ratu Betara Iswara. Kok apa? Titiang Betara Wisnu purun piwal ring tel pawecanan. Iya, Ontian wus parapta sira marikanang bumi. Pajahan, pamargan Ida Betara makatika, inggih lantas pecah saking suba ada di dini. Iya, iya, teka pinaka cihnane. Napi pinaka cihnan Ida? Ana wanira rupning wirang marma di kanang sari. Cihnane cang kelawan beli suba ada di mercapada. Aduh, aduh, pinjang pingin. Bangsing, bangsing, repet kalantos di tanah. Opan sangkani kanang Barong Suwari tan sida anyomya wimurkanira Betara. Dewa Ratu beli. Wit itu sané maplemah Barong Suwari sing ngidang lakar nyomya. Mangkana juga Topéng Pan kelawaning Telek. Itu masih Topéng Pan, Telek. Mangké nak papagakena sira Yang Durga Déwi lamakane sigra sida somya pamulih marikanang Siwaloka. Disubané lantas anggan Betara maka kalian pamutihan sing sida masih né jani jamatah papa gitu Betara Durga. Mangkana, mangkana yén ira Yang Iswara. Ilikaken ikana ngadjana kinganika mangké. Sikian kayuné tunggal angkat nyana. Iring papa gitu Betara Durga. Yang Iswara angan daya juga. Angan palu Betara Iswara ngan jago ngan paksa. Oh ya. Lu, lu. Nénten ja malih kén titiang Palungguh Ratu Paduka Betara makalihan. Sampun medal pawecanan Ida Betara Iswara kadi asapunika. Mangkin Ratu wantah Apa nika ya? Apa nika ya? Mium-mium minakadi. Ida pamurtian Ida Betari. Lurus. Lurus. Mangkin margiang, margiang sebentar. Ida Betari. Lah, ada garang penuh, eh. Hyang Hyang Brahma. Mapan sangkaning wit pangaristan pun sira. Hyang Hyang Durga kelawan sira. Durga, né mau macihna, macihna beli. Mirip suba. Pamurtian Ida Betari. Ida Betari. Kéngkén pangandikan Ida Betari Suwana. Jagat Raja, arang Déwa Raja kami. Ati pamurtian Ida Betari Durga. Oh, bener. Nggih. Mangké sira Hyang Hyang Wisnu kelawan sira Hyang Hyang Brahma. Terus. Lama kali sida. Angrwat iya tekating kanan sira Durga. Rumasak mayadnya beli, pun nyidang ke ngruat. Nyomya. Minakadi kawéntenan Ida. Yén sing kampid matek butuh-butuh. Ya. Lama kaling sida mawali atau marawanten kanan sira. Kadang mawali sida, raris sida matari mawali. Ané patut malinggih di suargan, pang malinggih di suarga. Malinggih ka Siwaloka. Yang paran, yang Brahma. Kita, kita, kita adi, kéngkén kaya di déwa né. Oh, enak tuh. Hi. Subro, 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 titiang Ratu. Woi, ini pusaka suatu. Aduh, becikang, becikang, ngamel, ngamel, panjenengan. Becikang, becikang. Hyang Brahma kelawan Hyang Wisnu. Mantep jiwa. Nuwun, titiang jaga natasa dumun kawéntenan Ida. Oh, terus. Ah, silakan, silakan, beli. Wah. Aja aku dulu. Menawa makueh para réncangnya anu iki. Menawi akéh para réncang-réncang watek yén sétan demit sané patut, Pak. Ngiring linggih ipun Palungguh Ratu. Iya, tansah angadang prilampah sira Hyang Wisnu kelawan ing sira Hyang Hyang. Sané gumanti pinaka pangadang-adang lampah singgih Betara makalihan. Oke. Jauh. Ada apa? Mangkin dumun macetosan. Naikin. Aduh, itu dong lengkap. Langsung pusat. Yén suba, itu maparagayan Betari. Benar. Apa duwé mamurti, dadi Durga. Lén sitané beli. Lén. Masa bejering bulun kalong jaé. Oh, gitu. Lan, lan pada abdiang beli. La, la, la. Dumadak dumandih prasida. Nyomya. Sahananing ané ngranang ala dini di gumi ini apa kuwi dari sedek mayadnya cara nyanyi. Pangabdin cang kelawan beli pangerahayu yadnya né majalan dini. Saja, dong, saja. Dadi menawa matawa ya tepayogane. Menawi kantun ngregepang, mangkin jangkep, jangkep kawisésan Ida. Nang selehin beli. Selehin. Oh, nggih. Hyang Hyang Brahma nganika. Lah, pada enak anu ngalih teka kandang aja. Ratu Betara Brahma iring tunggalang, sareng-sareng tunggalang ajana. Ratu bakal linggih Ida Betari. Déwa Ratu beli. Nggih. Sing dibukin apa? Ida anak wikan kok ki neprung iki, ya sing Ida Betara mula. Iring, iring kali apa tunggalang ajana manepake kowe nang Ida Betari. Yatna, Srasena Ratu rupan Ida Betari. Menawa anu pangwateka ngrencang Sri Hyang Hyang Durga. Loh, enak pada mijil begitu perasaan. Mirip, ada mirip. Para rencang-rencang ané bani lakar ngadang pamargan Ida. Nah, jani ba pakpak, pakpak kawisésan Ida. Nglawanin Betara Wisnu. Sangkaning kita, wong ngawi kali sengara yata mari wonten kanangguhan. Yén ten wit sangkaning ngrubéda iriki ring jagaté, titiang nénten purun. Majantos sari tangan palung Betara makakalihan. Subur. Onyang tetap rerencang Ida Hyang Betari. Déwa Ratu. Ini rencang-rencang Ida Betari kok tekanan ibu. Hah? Oh, bener, yukti ayang ya terupan. Nyeh, jang negak beli. Adi kéto. Malaib jang sing idang sukul negak. Wong Brahma kana mundur. Merangkih kita merangkih. Rencang né beli. Rencang Ida Betari. Sing sudur dadi kéné beli. Né sudur. Ija ya kesemangan nah oleh putih beli. Wah. Wah, ini kita matang dalam puasa yang wis kawan bola. Ratu sampun rencang. Niki Ida Betari sampun. Urus sama kita. Oh, benar. Ida Betari medal to. Ida Betari medal uli nyokan Ida. Para rencang Hyang Durga begitu. Ya, para rencang Betari Durga. Yukti popa begitu. Nah, jak bedenang raos nah begitu. Menawa nangtang baya begitu. Ini bang itu nangtang baya. Masih pocol, nangtang pocol angkat Palung Betara. Yén para rencang, niki Ida Betari sampun. Betari. Tongkok, tumangkok, gitu. Woi, Déwa mapelemakan kedis gedé. Bes pangkah anaké buka Déwa. Antoné mangkana begitu. Loh, enak pada yatna, yatna ngemit jiwa. Tapi dia mesti ngerti, dia waktu. Itu pelangkaian Sang Maha Wisésa di kalané mayuda. Sepanan oleh apiné pemirsa. Guru di tiang ojak. Eh, Déwa, Déwa, Déwa. Hyang Wisnu kelawaning Hyang Brahma nak I Déwa. Yén kéné laksanan Déwané bes pangkah I Déwa ngapang-ngapang teka mai. Sida kita mawali cemara wantun kanang siwala. Dumadak, dumadak raris sida anggan Betari Sudamala. Sida raris mawali anggan Betari mrika ka Siwaloka. Yan wus dening mangkana. Sida angawe kerta, sida angawe dibia yata gating. Iya, dados bilih-bilih pinunas titiang. Uling. Puputang asapunika makarya biuta ring jagate. Dumugi sida raris labuh jagat mageneng swarga. Patut. Kadiang para adnyanan pangandika kayunan. Yen kadi sapunika punapi pakayunan anggan Betari? Ya, kawan yang. Ya, titiang ojas ada wacana niki yang Betari. Dewa Brahma ke pemasi Wisnu. Balik kita mereka swarga loka. Bapa niku tan sida mawali maring kanang swarga. Nah, jangan dewa budal. Mawali dewa ke swarga. Dewa pasti to sing ditayang kula bakal mrajaya nang ibu. Dia aja wali konten. Oh, ngoreng. Oh. Wah. Konten perakat yadnya suba mawali. Kengkenang lakar ngidang ngae jagat lanuk swarga lanuk. Sing pragat yadnya, eh. Ya, sing pragat. Rawuh ke mai kan nak mula yadnya. Nah. Boleh kita. Wah. Yan tonang mangkala lah enak pada sida. Diular lawan yang Brahmana akan mawali wali dari kanang swarga. Ya, udah, Ratu Jaraja. Yan tonang ayo akan mawali kanang swarga dulu. Brahma, enak pada sida sida. Udah. Pak, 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 kau isi. Hyang Iswara. Da nyén pelih narka suh pangrauh tiangé mai. Opan Yaya Teka Sang Hyang Siwa, wus pamulih kembali kandang Siwa Loka. Riantuk Ida Betara Siwa suba wali ka Siwa Loka. Wangi terakan kandang Maha Meru Parwata. Suba lantas prasida ngiluin, ngiluin Gunung Meru. Nah. Manut ri pisamanira Batari Guru Yaya Teka. Tiga pisamanira Batara Guru. Yaya Teka yoga mari kandang Purwa. Yoga, yoga bedangin. Dangin. Yata katemu Yaya Teka Hyang Siwa lawan Tarumanira Yaya. Yén pét I Déwa manggihin kadi linggih Ida Betara Siwa, di punyang kayu, punyang kayu pinginé. Yén mari daksina Yaya Teka mayoga. Yén ring daksina berlon tangan di Ratu mayoga. Yaya katemu dari kandang Manjangan Yaya Teka. Astika, anggan I Déwa ketemu lagi di Manjangan. Manjangan mabatis besik. Yén mari kandang pascima. Wadauh lantas I Déwa mayoga. Yata ketemu dening rambut maikal Yaya. Ada rambut magulung-gulungan. Gulung-gulungan. Yén yoga mari kandang utara. Yén bedaja raris mayoga. Oh, temu dening kandang watu Yaya. Oh, lantas patut. Ya, ni marmitanian. Mari kandang mercapada yén awangun naka di kandang pura. Tuh, dan mawinan. Kedatuané ané panggih di sastra ada. Parahyangan, ayo wewangunan di mercapada. Ya, tunang anak tegak di kandang sangkaran. Unang anak tegak di kandang Manjangan Selwa. Nang Yaya Teka, oh, ngadeg di kandang rambut sedana, Yaya. Ané kepatutan apa tangiang? Sangkaran. Manjangan Selwa. Manjangan Selwa. Seni rambut sedana. Seni rambut sedana. Palinggih. Bang jangkep dong. Aja. Pinaka dasaring wewangunan watu pinaka dasar. Tatuané. Bang madasar palinggih kéto ban batu. Apa mawinan harus batu dasar palinggih? Apa ning ranah? Ban batu, maraning batin, batin maraning tengah, tengah ditu tanah. Ri samipanira unang. Yaya Teka hana taruwanira Yaya Teka. Nah, yén suba lantas manggihin apa adané punyan pingin gedé. Mangkana kedatuan kanang Siwa Buana Yaya Teka. Oh, té mawinan di pura ada punyan pingin. Oh, sandang becik. Sing kira aku nyembah di badan punyan kayu pingin. Sing. Mangkana kedatuan Ida Betara Siwa. Né patut kepetik karo di kalaning ado. Mangkana juga yén kana maka nata mari kanang praja. Yén ada lantas pemimpin, sang pemimpin di guminé. Ri samipaning purinira, unang Yaya Teka hana taru waringin Yaya Teka. Di wewidangan umahé, umahé. Kewenangan, nah, harus ada punyan pingin. Iya, ya. Anta di pamintan Nirang Iswara. Yén kakak somya winganika. Yén kakak pinunas titiangé sané mangkin somya mangan Betari. Ayo, amilara ikang manusa. Sampunang, sampunang. Mawi lara iki ring jagaté. Rupina panjangé sami. Mangka diang punapa? Yén mangkana pamintan Iswara. Asapunapi kayun Ibu? Yén asapunika, Pak, kayun titiang. Sugra titiang ngocap kadi wecanan Ida Betari. Nah, dewa, dewa, Iswara, nak kamu dewa. Doi, dewa liu nak maos. Maka terus cara hari-hari dewa, Ida Betara Brahma, Ida Betara Wisnu. Suba mawali ka Siwala. Jadi dia mawali ka Siwala. Tan sida mawali mari ka Siwala. Mapan, mapan ibu. Sing sida mawali ka Siwala. Wah, jaga. Ya. Yén tuning mangkana, yata wenang yayateka iswara. Nggih. Oh, amapag ri karamanirang. Patut. Kéwanten. Pocolangan Betara Tedun. Yén asapunika pikayunan Ratu, wenang titiang ngrejek angganin. Nggih. Nanging ayu salah pinaka Paduka Betara. Kéwanten salah tampi anggan Betara. Apan iswara makian sida kerta ikanang buana. Ya, kayun titiangé tukadan-tukadan keraris. Rahayu jagat. Apan dari salamining ibu kana mari kanang bumi raja. Ang wijilakena sekanan ikanang sarwa buta pisaca. Ditya angawe makapara kekanan ikanang bumi. Riantuk sakawéntenan ibu meneng ring mercapada. Ngawinang raris panes bara jagaté. Buta budi makejang. Makejang watek pabutane mamurti. Pakutin, pakutin kawisésanipun Palungguh Ratu. Wah, bangun kinamel kata wisaya. Iya, deh. Guru, salah tuh, guru, salah tuh. Warga dia. Iya. Ya, Déwa. Senjata niku ané jager bajra. Senjata niku Betara Suara. Sané mangkin punapi? Tan sida anggan Ratu. Tan mawedi juga Iswara. Tan. Kéwala manira sing takut masih. Ayo nanggan pada Betara. Wijilakena kawisaya kingalika Betara. Mangkin medalang malih kawisésané. Menawa luir giri kawisaya kingalika. Dojo mara moné, amun gunungé jejelak Idéwané. Iya, keni aja ala ngebek kaki kanakku. Tan mawedi yaya tikiswari. Lah, wedya kena wisaya kingalika. Terus, terus, berangkat. Yén kéto kaya Idéwané, pantesan. Ibu sing lakar masirik, ibu sing lakar sedinut, ibu sing lakar budal ka swarga, yén sing ibu man manyumpana. Para sisya. Yang Déwi Durga. Mata Maha Durga. Ala simbo. Angubak di kanan tribuana. Ya. Aja murtiaken wah. Mapan Hyang Durga. Kasarupa ikanang penabian itu. Durga Mahakala. Apa kawitané? Netra nira luir surya. Pangasihan Ida luir surya, Mang. Uring tuntunging rambut hantian wijila kanikanang geni. Di muncuk rambut Ida nempel muncuk geni. Irung ngrereh wijila kanikanang agni. Oh, di irung Ida né. Irung. Oh, wijila geni. Maring cangkem ira wijila kanikanang agni. Nah, jak sarwa geni mijil uring anggan. Iya, luar. Ceraka kaiwununaning parian. Iya. Tiang nénten purun. Pamitan kageseng pusi. Puniki titiang purun matur. Riantukan Ida Betari nglarang sané kabaos panca geni. Maka wenangan Palungguh Ratu nglarang sané kabaos panca tirta. Ya. Ring sida dadi setunggal panca geni kelawan panca tirta. Mugi swaha sumia. Betul. Ya. Iswara Astara Nala Dwarini. Iswara Dewa Tadya. Iswara Panca Geni Muka Rupani. Sarwa roga winasayantu, sarwa papa winasayantu, sarwa duka winasayantu. Mijilakana kawisaya inganiki. Om Brahma Astara Nala Dwarini. Brahma Pangwarnani. Brahma Daksina Desani. Brahma Panca Geni Muka Rupani. Luluh, jaga. Tiang, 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 Ratu. Oh, Dewa Astara Nala Dwarini. Maka Dewa Pita Warnani. Maka Dewa Panca Geni Muka Rupani. Oh, uli kauh betul. Ratu Ida Betara Mahadewa, ngijilang sarwa warni kuning. Wisnu Astara Nala Dwarini. Wisnu Kresna Warnani. Wisnu Panca Geni Muka Rupani. Saja Betara Wisnu. Sarwa durga winasayantu, sarwa buta winasayantu. Mugi tan kakenaning papa Hyang Iswara. Inggih, dumadak-dumadik nénten katibénin antuk cakra wibawan Palungguh Ratu. Saja, saja, kéto pangastiti Ida Betara Iswara. Sang pada ngajak. Wah, bulat. Paduka Betara Wijil puaki nganika. Oh, Ratu, Ratu, Paduka Betara, Paduka Betara durus, Wijil. Betara, Paduka Betara. Ayo, yatna jalan. Inggih, inggih, Ratu. Om Wisnu Murti Paraya Jana Mana Munafik. Sarwa suci nirmala. Jaya satru winasana. Bayu sabda idep maha mukti. Om ang, om ang, om ang. Brahma Wisnu Dharma Sunyam Guna Teka Paraya Jana. Ya. Titiang. Lukat buta kala dengan. Sumurut ri sira buta kalika. Lukat buta kalika sumurut ri sira Betari Durga. Lukat Betari Durga sumurut ri sira Betari Guru. Lukat Betari Guru sumurut ri sira Sang Tanpa. Pisan yakti Ratu Betara. Nawegang Ratu sareng sami malinggih, malinggih. Sampunang ngadeg Ratu. Oh, Gulut. Mangké nak jantosakena panadianira Hyang Iswara. Ratu, Ratu, Betari, Ratu, Betari. Sané mangkin jantosin titiang. Dané tiang Betara Iswara. Wanadya kenikanang parwang suari ya. Tan pariwangné lakar nyuti rupa. Oh, tiang aja. Parwang suari. Dumugi sida. Kamu tiang parwang. Mati kasidan, kasidan, ya, ya, ya. Tolih, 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 Beli. Pamurtian Ida Betara Iswara Déwa Ratu. Salah. Salah. Ini. Aduh. Ada.